Pamiarsa, ngangganin Pangdam 9 Udayana dan Rindam 9 Udayana, Kolonel Infanteri Wirawan Eko Prasetyo mungkah pendidikan pertama Tamtama TNI Angkatan Darat gelombang pertama tahun anggaran warsa 2023 ring Sekolah Calon Tamtama Rindam 9 Udayana. Wénten 87 diri prajurit siswa sané kaaptiang embas dados prajurit satia tur ngabdi majeng negara, bangsa miwah krama. Upacara pamungkah pendidikan pertama Tamtama TNI Angkatan Darat gelombang pertama warsa 2023 kamargiang ring lapangan Chandra Dimuka Secata Rindam 9 Udayana Singaraja. Ngangganin Pangdam 9 Udayana dan Rindam 9 Udayana, Kolonel Infanteri Wirawan Eko Prasetyo dados komandan upacara, sapisanan mungkah pendidikan pertama Tamtama TNI Angkatan Darat gelombang 1 tahun anggaran warsané mangkin. Munggah ring sambrama wacana sané kawacén dan Rindam 9 Udayana, Pangdam 9 Udayana taler ngaturang rahajeng majeng samian calon prajurit Tamtama TNI Angkatan Darat sané ngamiletin pendidikan. Pangdam 9 Udayana ngaptiang, salami ngamiletin pendidikan nénten manggihin pikobet, mangda sané dados tetujon pendidikan sida kapanggih. Pangdam 9 Udayana taler ngaptiang pendidikan sané kalaksanayang puniki wantah pinaka dasar-dasar kaprajuritan ring sajeroning nguah status para siswa saking sipil ka militer, santukan rauh mangkin para prajurit siswa kaicén pendidikan dasar kaprajuritan mangdané sida maparilaksana sakadi prajurit TNI Angkatan Darat. Bahwa pendidikan pertama Tamtama TNI Angkatan Darat merupakan pendidikan dasar keprajuritan yang akan mengubah pola hidup dari masyarakat sipil menjadi seorang prajurit agar memiliki sikap, perilaku, pola pikir, dan karakter sebagai prajurit TNI Angkatan Darat. Melalui pendidikan ini, para prajurit siswa akan dibentuk menjadi Tamtama TNI Angkatan Darat yang berjiwa Sapta Marga, Sumpah Prajurit, dan delapan wajib TNI sebagai landasan berpikir, bersikap, dan bertindak. Asapunika taler, para siswa kauduhang sida nguratiang tur ngresepang samian daging ajah-ajahan, inggian sakadi kegiatan fisik utawi mental saha latihan taktik miwah teknik dasar keprajuritan. Kauningin sawatara pejabat tinggi sawewengkon Rindam 9 Udayana, Forkopimda Kabupaten Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.